Bishi lekha ase koi. Ki hoise? Oi. Oi, tate, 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 maribi na, oi, oi, ami ke mari ase. Bot, bot, bot ase, maribi, maribi. Koi, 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 ami la net bishi bia, aine ami la AWM tu lobi to. Aru mari di. Network na. Let. Cho, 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 cho. Etu manu etu ki hala kuri ase? Pakla ase naki etu manu? Kon ase jana ase to? Jok nishina ase to etu to. Apni khan karne ami murise. Ami la net biya hua karne. Etu manu la bi kichi na rakhi do. Bhai. Are, yate ki kuri ase? Ha? Ha? Dada. Online exam dibole network bisari ase, dada. Network bisari kena hala kuri thake naki? Jungle te network pai naki? Harai diye nohoi, jungle te tu bisarile bi network tu napabo no. Dada, ajikali enia online exam dia time te saini likhibole la time ase to na. Enia time te ami bi pass hobole na korile ami ekta class te third sal korile tu nathaka hoise dada. Itu ase to. Hodai eneka kuri kena na, apni tu na, network pura he, apni ke tu fail kuri ase de. Dada, ami apni ke misa koi dise. Dada. Dada, aji apni iman mood off nisna kutu ana na ki hoise? Ki mood off? Aibe, moi la piche aibe. Apni ke kiba kobo? Ite boibe. Dada khan tu na, apni khan karne hodai mon dukh hoina tension te thake to. Ajikali situation sabi, sob bi online, online class, online exam. To apni tu enika ase. Sabi pai, ama khan la district te tu network bi enika di ase. Hosa bi network kile itu corona pandemic aru online exam khan dia time te kile iman bia ase network. Kun bi complain na kore na ki na dada? Ami khan youth khan bar bar complain tu di ase. Kile mane network tu lage to ajikali karne. Acha. Hoile bi ekko improvement bi nai. Di thakile bi matlab nai. Kali ghor te pathor mara nisna ase. Kiba ekta tu upai kuribole lage o dada. Nohole enika hole tu ami khan bishi dukh pai ase o. Etu ase hoile ki upai kuribo? Company te kam kura khan ke dolai dibo niki? Etu tu ase dada, kile mane sabi, students khan hoile bi, business kura khan hoile bi, etia tu pura phone la network lage. To kile mane ajikali students khan bi pura exam dia khan bi online exam hi di ase to. Etu karne ami khan youth khan bi ekta last upai tu kuri dise. Nagaland te kiman newspaper ase, tate sob network dia la tu publish kuri dibo koina ami khan bi kuri dise. Hoile bi etu eku response aha nai koile tu piche te ki ahibo etu he sabo moi khan bi. Bhai, ekta na apni khan youth khan etia jon khan ke request kurile mon to tower eneka network dia ase, demolish kuribo koile bi district te network dia ase, etu sob ban kuribo koile bi apni khan la support lage to. Etu karne apni khan ke in next future apni khan bi positive support tu dibo lage. Chalo na, chalo na. Etu to ever ready ase. Thik ase, apni te bi enika news bhal paise. To moi sob kobo na paribo. Hoile baki kotha to dusra din te aru kotha kuri lobo. Thik ase, thik ase. Hawa block kuribole ete eneka maribole ase koile olop bhoi khai ase. Jada katu na. Network bisari bole. Enika online game. Enika online exam karne nijor ke na tukai na. Enika online data khan tu na ama. Online, online enika hoi jaise. Tu karne apni khan karne hodai mon dukh hoina thake to. To apni tu enika network bi biya ase, apni tu enika biya ase. Etu stamina script paise. Bishi bhoi khai jaise. Over bhoi khai jaise. Hosa ase dada. Huni ase na nai? Enika pandemic corona aru online exam khan dia time te network kile iman biya ase ho. Pandemic corona, corona pandemic. Olop cool. Nokona. Net te pura chula ase. Tai te yo. Tai te. Ami bi etu ke rukhi thakibo. Laura. Thik ase, apni te bi enika news bhal paise. To moi sob kobo na paribo. Hoile baki kotha to dusra din te aru kotha kuri lobo. Thik ase, thik ase. Hoise na? Aru ki? Hey, hoise na nai?